armées dressent leurs dards. Ils tonnent. Tais-toi. Le ciel est malheureux. Il crie. J'ai peur, ma mère. Tais-toi. C'est la terre qui se révolte. Nos mines la tracassent toute la nuit. La terre a des colères comme la bête. Le fiel de son grisou s'ébranle. Ton père y est bien mort aussi. L'incendie déshabille l'horizon tout entier, et la terre s'effraie de la nudité de ses champs opaques. Elle se dresse et elle punit. Tais-toi. La terre est malheureuse. Elle bat. J'ai peur, ma mère. Tais-toi. C'est l'homme qui en veut à l'homme. Le ciel est doux comme un aveugle. La terre est triste comme une orpheline. Mais l'homme surgit. Il traîne par l'Europe ses régiments et ses canons bavards. L'homme rugit. Il tache la nuit de son sang. Il trame le linceul de notre ville et la navette de ses obus est plus alerte que celle du tisserand. C'est la guerre. Tais-toi. L'homme est malheureux. Il tue. Vergebens in Versammlungsreden verlangten wir das Licht für jeden. Nun sagen sie, beim Brudermorden seien wir zu guten Bürgern worden und gönnen uns den Ruhm der Narren, dieweil sie Massengräber scharren. Hier encore, par exemple, j'ai lu un article de cette ordure de Georges Allaury sur Verdun, sur la ruée de Verdun, sur le poilu de Verdun. Tu vois ça d'ici. J'en avais même commencé une lettre où je lui fourrais son nez dans sa fiente à cet individu, en lui donnant mes titres et mon grade. Et puis j'ai déchiré. Une lettre, c'est trop anodin. Il faudrait tuer des fantoches comme ça, les crever d'un coup de baïonnette, de cette baïonnette qui est si chère à leur éloquence et qu'ils appellent tendrement Rosalie, les imbéciles. Tu te rappelles ton Lavenant, quand il écrivait l'article que tu m'avais montré sur l'explosion du Latouche-Tréville? Il a bien tenu ses promesses, celui-là. Il y a ensuite certains embusqués du front, principalement les officiers. C'est une catégorie très spéciale. Des types qui ont leur filon dans une ville de l'arrière, à 20 ou 30 kilomètres des lignes, qui ne sont pas plus exposés que toi dans ta cordonnerie, mais qui jouent au poilu héroïque, qui disent « nous autres du front », qui réclament la croix de guerre et qui l'obtiennent avant nous. Ils voudraient que la guerre dure 10 ans, ils n'ont jamais touché autant d'indemnités. C'est malheureux de voir sur les grands boulevards tous ces gros qui font la foi. Si pour eux la vie est rose, pour nous c'est pas la même chose. Au lieu de se cacher, tous ces embusqués ferait mieux de monter aux tranchées pour défendre leurs biens, car nous n'avons rien, nous autres pauvres purotins. Tous les camarades sont enterrés là pour défendre les biens de ces messieurs-là. Ceux qui ont le pognon, ceux-là reviendront, car c'est pour eux qu'on crève. Mais c'est fini, car les troufions vont tous se mettre en grève. Ce sera votre tour, messieurs les gros, de monter sur le plateau. Car si vous voulez faire la guerre, payez-la de votre peau. Car si vous voulez faire la guerre, payez-la de votre peau. Nous, jadis couronnés de lumière et maintenant oubliés, nous, théâtre de gloire pour les obsédés du sang. Jadis,
nous comptions parmi les audacieux. Désormais, nous gémissons, victimes de la haine sanguinaire. Jadis, nous ricanions des vaniteux pleins de convoitises, et nous devions nous abaisser devant la même avidité. Nous étions des gens qui jugeaient, jugeant des gens qui détruisaient. Mais maintenant, nous sommes des renonçants sans volonté. Dans les baraques de bois, nous croupissons, des enterrés. Les morts, au-dessus de nous regardent de haut. Et moi, qui n'avais point d'amis encore, à qui penser pendant toute une mort, à qui offrir la floraison des aubes pleines des bravos du thym, qui courra au passage de mon tambour, sonnant la gloire comme un squelette. Ma mère aura le crêpe et ornera ma tombe des géraniums aigus de sa cuisine. Et ma photographie acceptera le souvenir de mes 2 épaulettes rouges en dessous des diplômes. Mais moi, qui n'étais qu'un enfant, qui gardera mon cœur de Perce-Neige? J'ai couché dans le printemps de ton jeune pré, mon frère, et mon cheval a brouté tout ton trèfle rouge et blanc. J'ai caché la honte de nos patrouilles dans les ombres de ton blé, mon frère, et j'ai enfoui notre batterie dans le ventre de tes dernières meules. J'ai piétiné le seigle et j'ai coupé la fragile framboise. Oh, les buissons ardents, ma main en sortit vile et veule. Nous avons tous des fleurs au képi et des rubans sur le cœur, mais ça ne fanera jamais, car c'est de toi, mon frère. Je suis un homme droit, et vous êtes mon peuple. L'échelle de Jacob, tous les soirs, descendait du ciel à mon lit. Et l'homme était frère de Dieu. J'étais libre et le consultais. J'étendais loin les ailes de ma conscience. J'étais un homme de mon peuple. Pourquoi me voulez-vous taupe, requin, vautour, le ciel, la mer, la terre? J'en étais bon propriétaire. Je travaillais le champ, l'onde et le vent. Ils me servaient tout en m'aimant,
J'étais un homme de mon peuple. Voici que ton obus blesse ma fragile semaille. Ton sous-marin sournois assomme le pêcheur qui régnait là depuis 1000 ans. L'aéroplane, dans son manteau de vent, imite le geste de foudre. Tuer en chantant, bénir en râlant. Je suis un homme droit. Je ne te suivrai pas, mon peuple. Je ne vous tuerai point pour votre casque ou pour votre képi. Vous n'êtes que foule et cris. Ce n'est pas vous. Car je sais, votre cœur est là, comme une noix que personne n'a su casser. Et votre cerveau est un soleil noir qui se consume au lieu de rayonner. Mes frères, pour être des hommes, nous nous aimerons. Tu n'es plus qu'un geste macabre de la terre contre le ciel, statue indestructible du massacre. Et vois autour de ton ombre la danse des prochains vainqueurs. Vois venir à toi la mer jaune, les nègres blancs de l'Amérique approchent. Un jour, toutes les libertés n'auront été qu'un rêve. Les martyrs embrasseront les pieds des tyrans. Ce sera un éternel enterrement le long du New Sky Prospect. Les châteaux d'empereurs deviendront tous des towers. Sous ton torse, Europe s'écrasera le monde. Mais dans 1000 ans, peut-être, viendra un poète, un nouvel homme d'amour. Il grattera de ton socle le mensonge du temps. Il retrouvera sur l'uniforme d'airain ton cœur oublié. Car tes meurtriers oublièrent de tuer le cœur, ils l'ignoraient. Alors ton sang se répandra comme un jet d'eau, jadis enseveli. Il donnera le signe de nouvelle vie, et ce sera une auréole rouge sur le monde. Alors, torse, tu recommenceras à vivre. Homme, ancien chef-d'œuvre de Dieu. Qu'importeront alors tes bras, tes mains coupées? Qu'importeront toutes nos paroles et nos révolutions? Toi qui posséderas ton cœur, frère immortel, tu seras heureux. Comme vous avez pu vous en rendre compte à l'écoute de ces textes, malheureusement, en ce début de XXIe siècle, ils demeurent d'une authenticité, d'une actualité brûlante. L'Europe et ses difficultés, mais surtout toutes ces forces négatives et destructrices que sont la haine, la violence, le racisme, l'intolérance, sont réapparus dans notre quotidien. Tout ce pourquoi Yvan et Claire Goll se sont battus avec énergie durant toute leur vie. Pour ces raisons, nous nous devions de porter haut cette parole poétique et souvent prophétique, en demeurant des femmes et des hommes debout. Je terminerai mon propos en donnant la parole à un autre poète, tout aussi talentueux et discret, mon ami Richard Rognier, qui a parfaitement résumé l'homme et son engagement pacifique dans l'épigraphe qu'il nous a offert pour notre livre. Dans l'œuvre protéiforme d'Yvan Goll, j'aime particulièrement la capacité du poète à mêler révolte, indignation, engagement à une tendresse indéfectible pour ce qui, malgré les horreurs et les erreurs du monde, entretient en l'homme sa force d'espérer et de croire obstinément en une fraternité universelle. Aujourd'hui, plus que jamais, soyons avec lui le chant de tous les océans et les cœurs du monde qui s'embrassent. Merci infiniment à vous tous.